aunjenomen. Jo, Jesus sien Doot es fa aule Menschen. Oba wie, dee daut aunjenomen haben, wie sent doaderch jeheilicht. Daut es nich derch onse goode Woakjen, wie haben eene feine Väaräd. Daut es nich derch onse goode Woakjen, oba wie doonen doaderch de goode Woakjen, wan wie seenen, wie erkjanen daut, woo jeheilicht wie sent. Woo jlekjlich. Halleluja, mien Gott haft erleest aus de Noot. Wie wieren en de Noot, wie erkjanden daut, wie wieren en de Noot. Oba Jesus halpt ons doa rut. Un nu sent wie frie. Wie haben Varsch en Jesaja 3, Varsch 10. Doa haben wie een Varsch, un de een Varsch mank, een bät mank aul de aundre Varsch, daut es een besondra Varsch. Un daut moakt mie denkjen aun de Tiet, wua wie vondoag sent. Wie derwen goanich sea wiet rom, goanich sea wiet en de Welt denkjen. Dan seenen wie soon groote Onru, soon Onfräd en de Menschen. Un wie, aus, kjenn wie veleicht sajen, aus eene nate Grupp, sent jeheilicht, frie un jlekjlich. Schatzen wie daut jenuach, denkj wie doa jenuach aun, daut wie frie, jeheilicht un jlekjlich sent? Wan wie denkjen, waut rom ons väajeit, waut en de Welt väajeit. Un dan hab wie hia dis Varsch en Jesaja 3, Varsch 10, un doa sajcht et: Prädiget von den Gerechten, dass sie es gut haben, denn sie werden die Frucht ihrer Werke essen. Prädiget den Gerechten, dass sie es gut haben. Weetst du daut? Erkjanst du daut, daut du daut sea goot hast, daut du jeheilicht un rein jemoakt best derch daut Bloot Jesu? Mie mucht et een Moot toospräakjen sennen, to seenen, wua wie sent, wua wie aus Jeheilichte sent. Un wan du die bie eemol frajchst: "Na jo, ekj weet goanich, aus ekj soo jeheilicht sie, daut ekj mie dit kaun aunnämen." Un du hast daut oba kloa, du best een Gläubja, du hast Jesus aunjenomen, un soo aus wie de Wieed hieeden, wie haben ons Kjarpa, wie haben ons Ekj opp dän Altoa jelajcht, un wie säden to Jesus: "Nu saust du, von hia wieda saust du rejieren, ekj well doa gonen, wua du west haben, daut ekj gonen saul." Weetst, dan nemm die dit aun. Du best krakjt von dise, wua de Schreft hia von räden deit, von däm Jeheilichten un Friejemoakten. Prädiget von den Gerechten, dass sie es gut haben. Dit jeft mie eene Freid, hiavon to räden. Un wan ekj mien Läwen betrachten doo, dan met eemol schieet mie daut met aun. Hey, läw ekj werkjlich soo aus dit? Läw ekj werkjlich een jeheilichtet, reinet Läwen? Es dit Varsch to mie jeschräwen? Well, dan, daut jeft mie Moot, wada dolla doahan to komen, wua mien Heilaunt mie han haben well. Soo, mucht dit daut Wuat vondoag aun ons, daut ons Velangen woat sennen, mea un mea krakjt aun dise, woo saul wie sajen, aun hia to sennen, wua et hia von räden deit. Prädiget von den Gerechten, dass sie es gut haben. Leewa Tohiera, dit jerajcht Läwen, daut es goanich emma leicht. Un ekj jleew, daut hast du uk aul daut jefungen. Dit es goanich emma leicht. Daut jeft aun ons Fleesch, daut es manchmol soo aus wan daut noch ziemlich feiten well jäajen dit jerajcht Läwen. Oba du un ekj, daut wie ons dit jewält haben, jerajcht to läwen, un de Erleesunk aunjenomen, well wie ons dit Varsch loten krakjt to ons sajen. Prädiget von den Gerechten, dass sie es gut haben. Du un ekj, wie haben daut sea goot. Wie haben daut goot. Okay. Dise Bootschoft hab ekj en dree Punkten jedeelt. Ieeschte Froag es, wäa sent de Jerajchte? Na jo, hab een bät hab ekj doavon jerät. Tweede es, un woo wiet haben de Jerajchte daut goot? Waut haben wie Jerajchte von Väarajcht, daut wie jerajcht sent? Un dreddens es, daut, wuarom haben wie dise Bootschoft? Soo, dree Punkten. Un soo, prädiget den Gerechten, dass sie es gut haben. Dan, wäa es nu de Jerajchta? Dan kjikj wie ons, denkj wie veleicht een bät, denkj wie een bät näa. Wäa es de Jerajchta? Woo mucht dee sennen? Un ekj hab hia mea Punkten, waut daut een bät beschriewen deit, wäa es dis Jerajchta? Un daut kaun sennen, du woascht die hia un doa een bät to seenen kjrieen, ooda du woascht die een bät denkjen, na jo, sie ekj dit, waut et hia sajcht? Oba ekj jleew, du woascht uk met väl von dise Dinja woascht kjennen sajen, jo, dit es waut mien Hoat een Velangen haft, krakjt soo steit. Soo, ekj kaun sajen, ekj sie een Jerajchta. Sent de Enjel em Himmel de Jerajchte? Nä, sajcht et. Daut es nich, wie jleewen, de Enjel, dee sent goot. Oba wan et rät daut von de Jerajchte, dan rät daut von, daut sent de erleeste Sinda. Wie sent aule en Sind jebuaren. Daut hab wie goanich rom. Wie sent en Sind jebuaren. Oba wäa es de Jerajchta? Daut es de erleesta Sinda. Jesus kjeem. Un hee storf fa ons. Un de Tiet kjeem, wua du un ekj opp eemol daut feelden. Wie brucken mea aus waut wie haben. Un wie jinjen. Wie jleewden, waut daut Wuat Gottes sajcht. Wie neemen daut aun. Wie neemen daut aun. Un wie neemen krakjt de Erleesunk, waut Jesus doa vollbrocht haft fa ons, dee neemen wie aun. Jo, nu sent wie erleeste Sinda. Waut sent erleeste Sinda? Daut sent soone, waut to eene Tiet jleichten wie de Sind. Nu nich. Oba wie haben de Sind jejleicht. Daut es en Efeesa 5,8 finjen. Näakjste es, een erleesta Sinda, dee haft Buße jedonen. Ekj jleew, wan ekj wudd froagen, wäa haft mol Buße jedonen? Ekj jleew, wudden väl Henj hooch komen. Soo, een erleesta Sinda, dee mott haben Buße jedonen. Wan wie haben daut erkjant. Ekj erkjan daut, ekj deed Dinja oajch. Ekj deed mien Gott betrieben. Ekj deed mien Metmensch, miene Elren, jo, dee deed ekj betrieben, soo aus ekj läwen deed. Daut es een Bewies. Een jerajchta, een erleesta Sinda, dee haft Buße jedonen. Matäus 3, wie woaren ons de Varsch doawäajen läsen. Matäus 3, Varsch 8 un waut vom 9. Matäus 3, Varsch 8. Sehet zu, tut rechtschaffene Frucht der Buße. Denket nur nicht, dass ihr bei euch wollt sagen: Wir haben Abraham zum Vater. Soo daut meent, daut wie woaren daut erkjanen un wie woaren rechtschaffene Frucht der Buße doonen. Rechtschaffene Frucht der Buße, daut sent de Foljen von Buße doonen. See, wan ekj saj, mie deit waut leet, dit es bloos een Dinkj, waut ekj nich haud sult doonen. Ekj hab hia oajch jedonen un ekj doo Buße, ekj bekjan daut, dan woa ekj wada rechtschaffene Frucht der Buße. Daut meent, ekj well daut dan wada uk nich doonen. Ooda ekj woa daut dan wada uk nich doonen. Okay, noch eent. Waut deit een erleesta Sinda? Waut haft dee jedonen? Christus aus sien Erleesa aunjenomen. Soo aus wie sinjen deeden. Ekj erkjan daut, daut mien Heilaunt es doa, dee mie ut daut Schicksal rutjeholpen haft. Un ekj näm däm aun, ekj jleew daut, waut ekj läsen deed en de Zeijnisse von aundre Gleubje, dee muaken mie bat doa komen, daut ekj daut jleew, daut Jesus mie kaun ut daut Schicksal ruttrakjen. Un ekj kjikj no Jesus un jleew daut, un hee trock mie ut daut Schicksal rut, nu sie ekj jeholpen. Nu sie ekj frie. Een erleesta Sinda, dee derch Christum von de Leew to de Sind jereinicht sent. Derch Christus sent wie, es ons de Leew to de Sind veschwungen. See, aus ekj een aunwaussenda Jung wia, dan docht ekj soo, bat de 2000, dan wia ekj 35 Joa, un dan wudd ekj, see, 35 Joa Menschen, daut wieren aules ierelje, feine Menschen. Soo ekj wudd dan uk aul sennen. Jo, daut wia mien Troost bat de 2000. Un na jo, wua docht ekj aun de 2000, dan wudd daut Welt eejentlich sennen. Soo ekj docht soo een 35 Joa Mensch, dee wia aul, daut wia aul, jo, dee haud et aul jemoakt. Un ekj wort en, Daut wia nich daut Dinkj. Dee Joaren, daut haud nich doamet to doonen. Soo ekj saj Gott Dank, daut hee mie dee Kloarheit jejäft haft, ea ekj 35 Joa wia, daut ekj kunn erleest sennen un daut et nich met de Joaren to doonen haud. Un hee neem, derch Christus, vejinkj mie de Leew to de Sind. Ekj leewd de Sind, oba en däm daut ekj daut erkjand, waut Christus fa mie jedonen haud, vejinkj mie de Leew to de Sind. Dee es besträft, een Läwen to fieren, waut doa bestonen woat. Een Waundel to fieren, waut doa bestonen woat. Reema 8, Varsch 14. See, wie haben doa, doa finjen wie waut von däm Jeist, waut aun ons driewen deit. Reema 8, 14. Denn welche der Geist Gottes treibt, die sind Gottes Kinder. Dit es een Bewies. Dit es een erleesta Sinda, dee lat sikj vom Jeist Gottes driewen. Un see, daut ons Senn, däm well wie, wie wellen Gott saul aun ons rejieren. Un soo, wie loten ons von sienen Jeist driewen. De Dinja, waut wie doonen, en Forma, wie räden von, wie haben veschiedne Oppgowen. Eent es een Forma, eent es een, see, veleicht wua eene Nähfabrikj schaufen ooda soo, aundre Äten moaken un soo wieda. Oba de Oppgow, waut wie doonen, un de Oppgow, wua wie sent, aus et es tus en dien Koostaul ooda opp de Stap un met diene Tractors un soo wieda un soo wieda. Ons Besträwen es, een Läwen to haben, waut doa fa Gott bestonen deit. Ons aunwaussenda Jung, onse Jungs sent vondoag aula groot, oba aus dee oppwaussen deed, hee kjeem no Hus met een Tractor. Un schwoat bie Jereetschoft aun. Un aus hee tus soo omwenjen deed, dan sach ekj, daut jinkj een bät hunjsch, kunn ekj veleicht sajen, een bät stoakja dan met ekj. Un ekj wort aun, hee haud sien, de Nobaschjung, dee wia met. Well, wia nuscht, soo nich groot jeworden. Bloos ekj sach de Tractor, kort jesajcht, dee must lieden. Derch waut? Ekj jleew, mien Jung haud et goanich schlemm väa, bloos hee haud sikj een bät vejäten. Un mie wia daut bloos een Bilt. Waut deit daut aun ons Mensch? Ekj saj maunchmol, aus ekj mindich wort, dan deed noch waut Dinja sikj noch dolla endren aus et bat doa haud. Ekj schauf fa mienen Papa, ekj saj, von gaunzem Hoaten. Von gaunzem Hoaten schauf ekj fa mienen Papa, aus ekj mie aus bekjieeda Jung. Von doa, waut ekj mie bekjieed, wada mie een Kjant tus schaufen. Un oba aus ekj ieescht mindich wia, dan feeld ekj daut, wan mien Trakjta rutschen deed, ooda wan dee met soo met de Akj schwäakjen deed. Dan, soo aus wan ekj daut Jefeel, soo aus wan dee Sensor aunswitchen deed. Na jo, mien Jung, hee kjeem no Hus un ekj sach, hee must met soo romschwäakjen met dän Trakjta. Soo, ekj fruach am dan nu bloos, waut haud dee Trakjta veschuldicht, daut hee must doa foaren. Wia nich waut Schlemmet, oba nich bloos een kjlien bät moaken denkjen, waut doo wie? Met Pickups foaren un soo wieda. Woo foa wie? Well, daut sent Dinja, waut rejieet aun ons. Un dan welche der Geist Gottes treibt, die sind Gottes Kinder. Waut jeit to seenen, un ekj saj, wie haben soo väl Väarajchten. Wua emma wie komen, doa ha wie een Väarajcht daut to wiesen. Oba een Dinkj well ekj junt jlikj to sajen. Well wie nich tus denkjen, waut woa ekj vondoag wiesen, daut ekj een Kjint Gottes sie? Dan mau eemol sent wie gaunz beschaftich, woo woa ekj daut wiesen, daut ekj een Kjint Gottes sie? Un weetst, wan ekj nich aun Gott aunjekjnekjt sie, mien Aust nich aun dän Wienstock aunjekjnekjt es, dan kaun ekj noch aulahaunt vesieekjen, oba ekj woa bloos meed. Soo, daut Wichtichste es, daut wie aun Jesus Christus aunjemoakt sent un wie horchen, wie loten ons Jeist, ons Senn driewen von Gott sien Jeist. Un dan schält doa waut rut, waut doa woat no Gott wiesen. Daut es mien Troost, väl mol, wan ekj to denkj, wan wie meed woaren von goode Woakjen vesieekjen to doonen. Wiels wan wie woaren aun Gott aunjekjnekjt sennen, aun dän Wienstock aun sennen, dan de Frucht, waut doa kjemt, daut woat Goodet sennen. Dan sent wie een schmocket Bilt fa de Menschen rom ons. Un dee Jeläajenheit hab wie opp soo väl Städen, well wie daut bloos utnutzen, dän Wajch. Fa Christus siene Oabeit. Waut deit een erleesta Sinda? Dee bemieet sikj, Gott sien Rikj to buen, aus et es em Hus ooda mank aundre Menschen. Daut hab ekj aul groot een bät erkjläat. Jesus, dee lieet ons bäden. Un waut ekj maunchmol saj, de ieeschte Oppgow, waut wie aun daut Jebäd Jesus finjen, daut es, daut wie woaren Gott sienen Nomen veharlichen. Hee sajcht doa, wie sellen bäden, unser Vater in dem Himmel. Jo, daut saj ekj doa uk. Unser Vater in dem Himmel. Oba dan sajcht et doa, dein Name werde geheiligt. Un waut et doa meenen deit, wie aus een Gläubja, wan ekj to Gott saj, daut mucht dien Nomen vondoag woaren veharlicht woaren. Dein Name werde geheiligt. Well, von wäm woat Gott sien Nomen veharlicht woaren, wan et nich von mie aus Gläubja woat? Soo, daut es een Dinkj, waut wie aus Gläubje opp dee Städ, wie haben eene Oppgow. Un daut well wie uk doonen. Aus een jerada Sinda, aus een erleesta Sinda, dan es ons Ziel, Gott sien Nomen to veharlichen. Ekj jleew, du weetst et. Oba veleicht hast du maunchmol daut een bät too sea vejäten. Ekj hab daut maunchmol too sea vejäten. Waut es mien Läwen? Waut saul mien Läwen aula doonen? Okay, Gott sien Nomen veharlichen. Okay, dan hab ekj wada eene Uasoak opptostonen un aun de Oabeit to gonen. Un nich fa mie, oba Gott sien Nomen to veharlichen. Un oba aun däm daut ekj Gott sien Nomen veharlichen doo, hab ekj et uk goot. Gott kjemmat sikj uk om mie. Daut sent Dinja, waut een erleesta Sinda, wua dee no han sträwen deit. Un dan well wie daut een bät betrachten, dän tweeden Punkt von, un waut hab wie Jerajchte daut goot? Waut sent fa goode Dinja, waut wie Jerajchte jeneeten kjennen? Reema 8, Varsch 1, doa finj wie daut von, wie sent von daut beese Jewessen un von de Sklowarie von de Sind loos. Ekj jleew, wie weeten aula, waut daut meent, een beeset Jewessen haben. Beeset Jewessen, daut meent veploagt, ons drekjt daut, ons jeit daut nich scheen, wie feelen ons veschuldicht. Un doa derw wie von frie sennen. Doa derw wie von frie sennen. Wie aus Jerajchte haben daut Väarajcht, loos to sennen von beeset Jewessen. Doch hab wie Jerajchte noch maunchmol, daut ons daut emma wada een bät drekjt. Un wie woaren aun, irjentwaut es hia wada väajegonen, ekj sie nich soo, ekj hab nich Fräd. Un dan denkj wie no, oh, dan saj wie, jo, doa muak ekj waut oajch. Onen daut ekj doa äwa docht, hab ekj doa waut oajch jemoakt. Un wie gonen fixen daut, wie sajen to däm Frint, saj wie, kjikj mol, waut ekj doa latst deed, daut deit mie leet. Daut well ekj nich wada soo doonen. Un de Har jeft ons een reinet un frooet Jewessen. Wie kjennen froo sennen. Un es daut, daut es bloos soo rikj, daut wie derwen froo un jlekjlich sennen. Un daut hab wie derch Jesu Bloot, hee vejeft ons. Ekj trof een Stoot trigj eenen Frint un fruach ekj am, woo jeit et? Hee säd, scheen. Ekj fruach, woo jeit die daut scheen? Na, ekj sie vejäft. Daut schieet mie aun. Bloos aun jedocht, ekj sie vejäft. Daut es een rikjet Jeschenkj. Daut es bloos väl wieet, daut de Har ons vejäwen deit. Un wie derch daut Gott ons derch Jesus vejäwen deit, kjenn wie jlekjlich un froo sennen. Wie derwen nich een beeset Jewessen haben. Wan wie hia läsen en Reema 1, so ist nun nichts Verdammliches an denen, die in Christus Jesus sind, die nicht nach dem Fleisch wandeln, sondern nach dem Geist. Un dan hab wie doa dee aundre Varsch, wua et doa von Jesaz räden deit. Un ekj jleew, von Jesaz jlikj wie maunchmol jlikj väl von to räden. Doch dit Jesaz, dit es bie mie sea väl wieet. Et sajcht hia, Denn das Gesetz des Geistes, der da lebendig macht, in Christo Jesu, hat mich frei gemacht von dem Gesetz der Sünde und des Todes. De vedaumde Jedanken, de vedaumde, daut veplaugde Jewessen, waut emma bloos nich Sonneschien wia, daut dee wie, derch daut Jesaz en Christus, daut doa läwendich moakt, daut haft mie frie jemoakt von daut Jesaz von de Sind. Endäm daut ekj no Christus horch un no Christus, to am räd un Jemeenschoft hab met am un hee mien Läwen rejieren saul, sie ekj frie jeworden von waut ieescht, waut ekj emma en de Sind läwen deed. Soo daut es waut daut Jesaz des Geistes deit. Wieetvoll, wieetvoll. Okay, noch een Dinkj, wua wie Jerajchte un Beglekjte sent, es, wie sent loos von de Angst vom Doot un Jerecht. Wie läsen daut, daut doa es een Jerechtsdach aum komen, oba wie grulen ons goanich. Kjikj mol, wie kjennen hia nu aul met däm Jemeenschoft haben, waut doa woat em Jerecht de Autoritäet haben, Menschen to sajen, wua see han hieren, aus em Himmel ooda en de eewje Vedaumnis. Un met däm hab wie hia nu aul daut Väarajcht, eene Jemeenschoft to haben, eene läwendje Jemeenschoft to haben, wua wie kjennen daut op haben tweschen ons un am, daut wan wie am doa woaren trafen, perseenlich, hee woat fa ons enstonen. Saj jo, ons Fleesch jleicht nich aum Doot to denkjen. Daut es eemol doa. Oba wie kjikjen verbie, wie kjikjen äwa un wie derwen nich bloos aun Angst bliewen, sonda wie kjikjen äwa un wie kjennen de Eewichkjeit seenen, de eewje Harlichkjeit. Waut hab wie Jerajchte noch fa goot? Wie läwen en Jemeenschoft met Gott. Soo aus wie finjen en 1. Korinta 1, Varsch 9. Jemeenschoft met sienen Sän. 1. Korinta 1. Denn Gott ist treu, durch welchen ihr berufen seid zur Gemeinschaft seines Sohnes Jesu Christi, unseres Herrn. Wie Jerajchte, wie haben een Väarajcht. Wie sent, wie haben et goot, wie derwen Jemeenschoft haben. Hast du de Jemeenschoft? Wan nich, veschauf die dee. Du hast de Jeläajenheit. Du hast de Jnod. Vondoag sent wie noch en de Jnod. Veschauf die dise Jemeenschoft, wan du dee nich hast. Oba dee wie dee haben, daut, wie sent bloos eefach, wie sent sea beglekjt. Wie haben et goot. Noch een Dinkj, wua wie aus Jerajchte et goot aun haben, es, wie haben en aule Verhältnisse em Läwen, hab wie Troost. Wan wie wua nenkomen, waut eemol onverhofft sent, wie wua bennen, un wie weeten nich wua han, es veleicht een Schicksal passieet, ooda Krankheiten sent doa. Väle Dinja kjennen doa sennen, oba wie haben Troost en aule Verhältnisse, wua wie nenkomen. Weetst du waut? Doa es eena em Himmel. Dee wist daut aul ea wie en daut nenkomen wudden, daut wie doa wudden nenkomen. Oba hee haud doa noch een Wajch fa ons. Maunchmol saj wie de Jedanken, daut een Christ haft emma Jlekj, even em Onjlekj. Well, daut es de Troost, waut wie en Christus haben. De Weltmensch, waut nich Christus haft, dee, wan dee em Schicksal nenkjemt, dee kjemt, dan emma es et ver am too. Daut es too. Hee es bat eene Waunt jekomen, wua hee nich wieda kaun. Weetst du waut, wie aus Jerajchte, wie aus Gleubje, wie dreien onse Uagen aun de Hecht un dan es et wada op. Un dan hab wie doa bowen eenen, dee haft Rot fa ons. Soo, wie haben daut Väarajcht, wan wie foaren, un opp eemol es daut aula too, wie weeten nu nich, wua foaren wie. Veleicht es, jo, veleicht es een Accident passieet, ooda eene Krankheit äwa kjemt, waut doa soo schient, dee kjenn wie nich äwarunslen, dee woat ons metnämen. Wie aus Gleubje, wie kjikjen dan opp, dan es et wada op. Wie haben Troost. Hebräa 12, woa wie ons doa dän Varsch läsen. Aus Gleubje, es daut nich too, daut es op. Oba Soton wudd ons mau jlikjen, dän Kopp rauf to hoolen, un wie kjennen bloos seenen, waut hia unjen es. Un daut feelt sikj soo, daut woat aula toodräajen. Oba well wie nich loten ons Kopp rauf trakjen vom Soton, sonda em Gloowen oppkjikjen. Un wie derwen daut too kjenn wie oppkjikjen, em Gloowen, dan kjenn wie oppkjikjen. Well wie hia mol läsen, Hebräa 12, Varsch 2. Und aufsehen auf Jesum, den Anfänger und Vollender des Glaubens, welcher, da er wohl hätte mögen Freude haben, erduldete das Kreuz und achtete die Schande nicht und hat sich gesetzt zur Rechten auf den Stuhl Gottes. Und aufsehen auf Jesum. Wie aus Jerajchte, wie haud daut soo scheen. Wie kjennen oppkjikjen. Wie kjennen oppkjikjen no Jesus. Doa es een Troost fa ons. Well wie ons loten treesten. Un well wie dän Troost uk aus waut aunerkjanen, aus wie sent bloos sea rikj. Wie sent bloos sea goot auf, aul wie Gleubje, daut wie dit kjennen haben. Wie haben Troost. Noch eent mea. Aus Jerajchte, sie werden einst ein seliger Himmelbürger sein. Wie sent von dee, waut de Himmelsbürger sent. Un wie woaren, jo, doa met een vekjläarda Leib, een aundra Kjarpa aunhaben, waut Gott ons jäwen, un wie kjennen bie am sennen. Daut woat nich mea de stoffliche Kjarpa sennen, sonda woat een Kjarpa sennen, waut nich Krankheit woat haben. De Jerajchte, dee woaren dachen. Dee woaren dachen, ekj saj, wie kjennen vondoag aul dachen. Wie kjennen vondoag aul dachen, endäm daut wie en disem Säajen läwen doonen, kjennen onse Jesechta froo sennen. Wie derwen nich betriebt one Hopninj sennen, sonda wie läwen en Hopninj. Wie sent von dee, waut eene läwendje Hopninj haben. Even daut hia opp de Ieed dunkel schient, oba wie kjennen eene läwendje Hopninj haben. Wie woaren Gott schauen. Gott schauen en eene onjetriebte Jemeenschoft met am läwen. Gott schauen, mott direkt met onse Uagen, wiels wie jleewen, dis Kjarpa woat hia bliewen. Oba met däm Senn von werkjlich mol Gott seenen. Sent wie doa nich aul nieschierich no? Lua wie doa nich aul no, am werkjlich mol to seenen? Un dan en eene Jemeenschoft sennen met am, wua kjeen Betriebnis äwa es. Ons jeit et vondoag väl mol sea scheen met onse Frind toop. Wie luaren aul no onse Frind seenen. Oba soo sea leicht sent doa hia un doa Kjleenichkjeiten mank, maunchmol jratre, dee vedoawen daut een bät. Veleicht haft de Frint mie nich gaunz soo schaftich bejreest aus ekj erwoat haud, ooda waut emma doa es, daut deit sea leicht een kjlien bät betriewen. Un doa kjenn wie daut gaunz onbetriebt eene Jemeenschoft haben met am, wua nuscht Vedoawet woat biekrupen. Sea waut Scheenet. Openboarunk 21, Varsch 4, wua wie ons dän Varsch nämen. Openboarunk 21, Varsch 4. Und Gott wird abwischen alle Tränen von ihren Augen, und der Tod wird nicht mehr sein, noch Leid, noch Geschrei, noch Schmerz wird mehr sein, denn das Erste ist vergangen. Daut Ieeschte es vegonen, un nu fangt daut Niee aun. Doa bie am to sennen, wua dise Lieden nich mea woaren sennen. Wie weeten, daut es emol eena von onse Bekaunde, dee deed lieden wäajen Krankheiten. Väle von ons, wie kjennen de Jesuntheit soo erfreuen, wie kjennen scheen schlopen, wie kjennen scheen äten, schaufen gonen, un well wie daut uk doonen, well wie daut uk jeneeten. Oba daut es Gott siene Jnod, daut wie daut kjennen doonen, well wie am lowen, priesen doafäa, well wie de Krauft un Jesuntheit, waut hee ons jäwen deit, utnutzen fa sien Rikj. Un wua sellen dee dan oba bliewen, waut doa krank em Bad bliewen? Un Mucht dee jetreest woaren met dise Jedanken, daut de Tiet kjemt, wua daut aula, daut wua Gott woat de Tronen aufwauschen, daut Lieden woat hee wajchnämen un see kjennen bie am sennen. Dreddens, wuarom haben wie soone Bootschoft aus dit? Wuarom prädjen wie von dit? Wan wie de Vorteile seenen kjennen, waut wie aus Gleubje haben. Wie woaren maunchmol met meed en onsem Gloowen, en onsem Kaumf. Oba well wie nich meed woaren, well wie nich noloten, sonda well wie dit aunnämen. Dit es fa ons. Wie derwen von dee sennen, waut de läwendje Hopninj haben. En de scheene Städ, wua wie aus Jerajchte een Dach woaren kjennen sennen, wua wie ons dee väastalen, daut wie nich meed woaren en däm Kaumf. Un dan haben wie noch een, doamet daut aundre Menschen sikj uk dise Städ woaren wälen. Wie aus Gleubje, aus wie mol en Bolivia wieren, dan hauden wie doa, see, wie deeden mol mol äten met aundre Lied toop. Un dan wia doa een Mann, hee schmakjt daut Äten uk scheen. Un wan hee äten deed, daut jinkj uk noch met de Hieren. Un hee sajcht, daut es soo aus Gott daut jemoakt haft, wan daut scheen schmakjt, dan jeit daut noch met de Hieren, daut daut scheen schmakjt. Un ekj neem doa waut rut. Wan ekj uk nich doa velieren doo, ekj wudd dolla dän Wajch lieren, wua wie soo äten, daut et nich von wiet to hieren es. Oba waut ekj doa lieren well, es, woo kaun ekj läwen, woo kaun ekj äten, daut ekj die kaun Moot moaken, hey, dit schmakjt mie goot, un daut du uk een Velangen kjrichst, nu hia bie to setten, hia to äten. Woo kaun ekj läwen? Woo läw ekj en, wie aus Gleubje? Wie haben soon Väarajcht. Un well wie dee, waut noch nich en dän Gloowen sent, well wie dee moaken daut seenen, daut wie haben waut Goodet un daut see uk woaren auntrakjen, daut an woat auntrakjen loten, see daut uk woaren wälen, jerajcht to sennen un fa Christus. Gott veharlichen. Gott veharlichen fa daut, waut hee fa ons aus Jerajchte haft. Daut es, waut de Bootschoft saul sennen. Daut wie Gott veharlichen woaren fa daut. Prediget den Gerechten, dass sie es gut haben. Un mucht daut passieren. Mucht dit een Moot moaken sennen, dän Väarajcht to seenen, waut wie aus Gleubje haben, un wieda Gott veharlichen. Ekj froag nu, oppstonen toom Bäden. Groota Gott, du best aulweis un du hast daut goot jeplont fa ons. Du hast dän Wajch opjemoakt, daut wie derwen ut daut Schicksal rutstaupen un gonen opp een reina, jerajchta Wajch. Herr, daut hast du derch Jesus Christus, hast du daut opjemoakt. Un daut derw wie jleewen un em Gloowen aunnämen. Un dan kjenn wie dit jeneeten. Wie haben ons daut väajestalt, waut een Jerajchta, waut een erleesta Sinda deit. Un wie danken die, daut wie daut Väarajcht haben, ons doaraun to priefen, un wan wie Dinja aun ons seenen, waut noch to reinjen fälen, daut wie vondoag noch de Jeläajenheit haben. Un dan oba uk daut Väarajcht, waut wie aus Gleubje Jerajchte kjennen haben, daut wie to aule Tiet die em Himmel haben. Un wan et hia opp de Ieed uk schient doot to sennen, wan wie aun een Dinj näakomen, wua ons daut schient doot to sennen, dan kjenn wie oppkjikjen, un dan best du doa. Un daut kjenn wie jeneeten, aus Gleubje. Herr, dankscheen doafäa, daut du daut fa ons soo scheen jemoakt hast. Du hast nich jesajcht, daut wie hia bloos emma wudden leichte Doag haben, oba du hast jesajcht, wua wie kjennen hangonen, wan ons aun Help fält. Un Herr, dankscheen doafäa. Un Herr, wie bäden uk, daut wie woaren aun die faust sennen. Un daut wie woaren Menschen, waut noch nich en dise Jerajchtichkjeit läwen, daut dee woaren Velangen kjrieen. O Herr, muchst du ons vejäwen, wua wie haben Bilda jewäsen, onse Natua, ons Ekj haft loten aun de Väakaunt komen. Wie wellen die aun de Väakaunt loten haben. Daut Mensch, daut wäa emma ons betracht, daut dee die woat seenen. Herr, dankscheen fa dee Tiet, fa dee Jnod, waut du vondoag noch äwa ons hast. Muchst du dien Wuat säajnen. En Jesu Nomen. Amen. Wie sinjen toom Schluss Numma 384. 384. Sag, kennst du die Freude, die stets mich beseelt und warum so froh ich kann sein? Seit Jesus den Heiland als Freund ich erwählt, ist er meine Freude allein. Jubelnde Freude, sag, kennst sie auch du, Freude, die niemals vergeht. Frieden im Herzen und selige Ruh ist Freude, die ewig besteht. O jubelnde Freude erfüllt meine Brust, die Freude, die Jesus mir gab. Seit ich mir der vollen Vergebung bewusst, stets Freude im Herzen ich hab. Jubelnde Freude, sag, kennst sie auch du, Freude, die niemals vergeht. Frieden im Herzen und selige Ruh ist Freude, die ewig besteht. Welch herrliche Freude füllt täglich mein Herz, die niemals die Welt bieten kann. Die Freude in Jesus, sie heilt jeden Schmerz und sehet mich stets im Himmel an. Jubelnde Freude, sag, kennst sie auch du, Freude, die niemals vergeht. Frieden im Herzen und selige Ruh ist Freude, die ewig besteht. Ob Wolken auch scheinbar verdunkeln den Pfad und drängen die Freude zurück, doch weiß ich, es trägt mich die göttliche Gnad, so wohnt doch im Herzen das Glück. Jubelnde Freude, sag, kennst sie auch du, Freude, die niemals vergeht. Frieden im Herzen und selige Ruh ist Freude, die ewig besteht. O welch eine Freude und Wonne wird's sein, wenn einst in den himmlischen Höhen mit all den Erlösten im sel'gen Verein mein Auge den Heiland darf sehn. Jubelnde Freude, sag, kennst sie auch du, Freude, die niemals vergeht. Frieden im Herzen und selige Ruh ist Freude, die ewig besteht.